سلام دوستان، خیلی خوش اومدین به کانال لطیه گیمز. من لطیه هستم و اومدم با قسمت 11 از واکترو داستانی بازی مکس پین. البته مکس پین کلا یه واکترو بیشتر نداره، یعنی کلا داستانی. و اینکه خیلی خوش اومدین به این قسمتم. و خب دیگه فصل دوم، یعنی چپتر دوم بازی مکس پین شروع شده و خب تازه داره جدی میشه همه چی. و خب تو قسمت قبل دیدیم که مونا با یه شخصیت جدید آشنا شدیم که در واقع اسمش مونا بود که اون ما رو چیز خورد کرد و باعث شد که ما تو بدترین کابوس مکس قدم بذاریم و در واقع مکس بدترین خوابی که میتونه تو زندگیش ببینه رو دید و با این حال خیلی بد بیدار شد و وقتی بیدار شد دید که دست و پاش بسته است و داره کتک میخوره. حالا از کی تو این قسمت مشخص میشه. دیگه بیشتر از این لفتش نمیدم، بریم که داشته باشیم. خب رسیدیم به چپتر اول پارت 2. I woke up in a bad dream. My head felt 2 sizes too small for my brain. Max Payne. I envy your name. And the killer was smiling. Pleased to meet you. I'm Frankie the Bat Niagara. Niagara, as in you cry a lot? He had a baseball bat and I was tied to a chair. Pissing him off was the smart thing to do. Nothing wrong with a little laugh now and then. Take me, for example. I love to watch cartoons. Cartoon violence is a fascinating thing. Let's take a break. I need to take a leak and maybe grab a cold one at the bar. Don't worry. I'll be back to finish this off. And then, it's checkout time. You play, you pay, you bastard. He swaggered out, and the door clanged shut behind him, locks clicking into place. Everyone makes mistakes. Mine hadn't been to crack jokes about the goon with the bat. He'd have cracked my skull regardless. It hadn't even been to trust a girl with a gun. I had blindly gone after the first bad guy on my hit list when I should have been aiming further up the ladder, at the head of the Punchinello family. I couldn't bring myself to be pissed at Mona. Guess I had a soft spot for her pretty face. But when somebody decides to play baseball with your head, you tend to get sore. They had dragged me back to the basement of Lupino's hotel. I was beaten, bruised, and blue. I felt like the chair I had broken to get free. خب اون یکی مرحله‌های سخت بازیه، چون ما الان بیدار میشیم زخمی و خونی و هیچی All I had was Niagara's bat, sticky with my own جز همین blood. بطی که دستمونه نداریم و که میبینید آغشته به خون خودمونه. و خب Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek آره with دیگه them. الان 2 تا پینکیلرز داریم، خب بعضمون بد نیست یکم، ولی خب من این راه راحت بهتون نشون میدم که خیلی راحت میتونید اصلا اسکیپ کنید، لازم نیست هیچ کدوم هم بکشید. صدای شوت زدنشو میاد. من مواظب باشه شما رو نبگم دیگه، چون تفنگ نداریم که درجا میکشن ما رو. خب من اینجا منتظر میشم که اینا بیاد رد شد. یکی دیگه هم باید باشه. خب آره اینا 2 نفر دیدم دارم میام. اینجا قایم میشم که اون 2 تا هم بیاد رد شم از حالا. بخوام رد شم هی رد شم از اونجا رد شم. خب ما خیلی سوسکی چک میکنیم چپ و راستون و یه موزیک تنسی هم داره پخش میشه. خب خورده وقت کشی کرده. خب میریم اینجا هم یه چک میکنیم و خب کسی نیست که ایمو سیف کنی یادتون نره. خب 2 نفر دارن میاد، چرا بگم کسی نیست. خب این برای چک کنید. خیلی آروم برید یواش. حالا از این در اینجا، از اینجا بگیم تو. اینجا 2 نفر هستن. خب چیکار کنیم؟ چی نمیریم تو، همچنان میریم دنبال اینا. خب میریم سوار آسانسور میشیم و میریم پایین. دیدین اصلا نیاز نبود هیچ کدوم بکشیم. البته خب خیلی یه سری تفنگا رو دست میدیم، یعنی میتونیم بکشیمشون هم یا بعد فاز
میتونیم بکشیمشون همچنان بعد بریم، ولی با این روش راحت‌تر بود. خدا وکیلی تو 2 ساعت همه رو بکشی 20 بار بمیری. خب الان اینجا من خیلی سوسکی اوه ببین طرف خودش زد تلفن، اینقدر احمقه. الان ما بریم اسلحه‌شو میگیریم و بعد تمام اسلحه بعدی. خدایی بهترین کار این بود به نظر من. نیازی واقعا به اسلحه توفشون نداری. توی تفنگ اینجا جا خورده موشک. خب اینم کشتیم. 1 2 نفر دیگه اونجا. گور پدرت. این یه دونه که اینجا جا خورده رو من دخلشو بیارم. خب یکیشون مرد، دومی هم مرد. نفرین بر تو. یکی دیگه هم هست؟ نه همین 2 تا بوده. مهمات رو جمع کنید. اونجا هم پین کیلرز دیدم. حالا میم دفعه اینو میاریم. همه خون منو نابود کرد که اینی بای با هم دیگه بردیم. واقعا اسکول خیلی سنگی. بیا پین کیلر رو اول بگیرم. خب سیوم بگیریم و ناموسم نمید کشش ها سخت باشه. شاتگان. خب یه تیر رو که جا داد. 2 یه دونه تیر خورد داده بشه. یه هدشات. خیلی سگ جام بود. مرد شورش رو ببرن. خب تموم شد. حالا دیگه این راست خیابون رو بگیرید که برگردیم به اون هتله. یادتونه هتل رو؟ هتل داغونه، هتل کثیفه که قشنگ پاتوق همه مواد فروش و از دنگای شهر بود. سکوتی با پرنده بر نمیده. ببینید که اینجا رو ببینید بستن اینجا رو در واقع. چون که ما رفتیم همشون رو کشتیم. پلیس اومد کلمب کرد وکال. They had decorated the place with chalk outlines and tied it together with yellow tape. The cops who had stayed behind were dead. Frankie, his boys, and I had the place all for ourselves. این محل سخت بود به 2 دلیل. یک دلیلی که همون بدون مقدمات و زخمی و خونی و فقط با یه چوب بیسبال از پس خودمون بر بیایم. دومیش هم به خاطر کشتن همون آدمیه که داشت ما رو کتک میزد. اسمش شدم. Oh, that's friggin' bad. To the trio? That's even worse than what Frankie's doing to that poor bastard downstairs. She's gonna take a long time to die. The mobster muscle on the phone was talking about Mona. Punchinello's trio were nothing but bad news. خب It's payne. قشنگ ما رو میشناسم. اینقدر تو اخبار ما رو دیدن. منم که گرم زدم با این کشتن. این واقعا میرسم بر بمیرم. یعنی جز مرگ راهی نبود با اون وضع کشتنم. بیسبال گفت just forget about it. خب ما اسکیپ کنیم. خب ایش کن مجلسی. خب what the fuck. چرا من مردم؟ زن ما رو just forget about it. That crazy witch, you should have heard her. کی؟ سوال منو خراب کرد. بیا گم شو. حالا زیفر. یه سیف کنیم که دوباره نمیریم از اونجا. Just forget about it. Just forget about it. خب بمیر دیگه. اوش بود. نفس عمیق. ده رادیو تلویزیونه چیه صدای اون میاد. ببین اینا که کشتیم جلادهاش اونجا خط کشیده. رادیو. More evidence that Punchinello didn't like کردیم ما رو ببارن. The fact remains that all the victims so far identified in the Ragnarok shooting have been known criminals, many of whom had large doses of V in their blood. Reliable sources say that Max Payne was also among those killed, although no body has been recovered. سخت کردم کشتمشون. همشون یه معتاد جانکی بودن دیگه. مش انگل آدم کش. Didn't want the cops snooping around anymore. The body would be delivered to them barely recognizable. Case closed.
Don Punchinello had the power to be that reliable source, which was no news. But his news was old news. آره دیگه مکس جان داری سرخط خبرها. Framing me hadn't been enough. Don Punchinello had put a hit on me. He wanted me dead, and it had been important enough for him to give written instructions to Frankie about it. Max Payne should die like a dog for the trouble he's caused. Frankie, I know I can trust you to give this matter the dedication it needs. فرانکی اگه جور بازش شدش ما رو میکشت، ولی تو جرأتش نداشت ما رو بکشه. اینقدر مثلا فکر میکرد خفنه، مثلا ما رو ول کنه تو خودمون میمیریم. پس ذکی خیال باطل. من خر کجا رو تیر زده؟ اصلا بعضی وقتا از کار خودم درجه بعد یارو تو توالت نشسته بود اومد منو قشنگ جر داد. خب رسیدیم به قسمت سخت ماجرا. اعصابم خورده. The hotel bar was fast developing quite a history. True to his words, Frankie was there. Frankie. Jesus Christ. خب How کرد. the hell did you get loose? Got bored waiting. Thought, what the hell, we could just as well finish this here. الان نمیشد کاری نمیخوندی؟ پشتنش با ما سخت بچه. اسلو موشن میکنم سیبم میگیرم وسط اسلو موشن. کجا رفت؟ بره به چی تیر میزن؟ اومد اولی رو کشتم یه سیب دیگه سیب میگیرم چون اصلا حوصله مردن ندارم. 20 دفعه بمیرم چون اوضاع خیلی خرابه. اوه پدر سگ جان جاخالی استراتژی فقط. چرا یه 4 تا بمبی چیزی ندارم؟ دارم. کجا رو رفت تو؟ الان میمیره. اون تو سیف کن. هی با چه میزهی رفتم تو؟ چون معلوم بود میکشه من را با خونی که داشت. مرد. انتر آهنگش رو اعصابه. با چوب بیسبال بزنیم جنازش با همون چوب جیبش. Had enough? I don't play with girls anyway. Unfair! I spotted the tail as soon as I left the hotel. A big black Mercedes. I had seen the car before. That time it had heralded impressive explosions. بعد به شما پیشنهاد می‌کنم وقتی کشیه با همون چوب بیسبال بزنید بعد اینجوری تو مغزش. I might have laughed if I remembered how. What's this supposed to be? Cops and robbers? Look, you want something with me? Get in line. Peace, man. Relax. You know you are a real news item, armed and dangerous. I am going to make you an offer you can't refuse. I've always wanted to say that. It's a bum rap. I've been framed. That's a moot point. Whatever you did or did not do, I'm sure you had good reason for doing it. Want to hear me out? I'm listening. Punchinello messing with V is bad for business all around. But that's not all. There is this guy, Boris Dime, used to pull jobs for me. He's the captain of the cargo ship Charon. Now the bastard turncoat has gone over to the other side, Punchinello's. The ship's loaded with high-res hardware, guns, my business. If Punchinello gets hold of that cargo, he's won and I have lost. And you'll have your work cut out for you. If you want to get to Punchinello, you will need heavy-duty persuaders. I am just the man to get them for you. Change the ship back under my flag, maybe pop 2 in the traitor Dime's head while you're at it. You'll get enough guns to start the apocalypse. You in or out? Let's get this show on the road. Vladimir was one of those old-time bad guys with honor and morals, which made him almost one of the good guys. None of us was a saint. The Brooklyn riverfront was a maze of rusty containers, sharp-boned cranes looming up from the snowstorm. چقدر مکس فکر قسمت فکر زد. Think of the dark army of dead men sleeping with the fishes, cement shoes in line. No minotaur lurked in this labyrinth, but somewhere out there, on the clanking deck of his cargo freighter. خب بچه‌ها این دیگه حالا بقیه‌اش که میشه چپتر 2 فصل 2 پارت 2 قسمت 2 حالا من میگم چپتر.
و اینکه مرسی از اینکه ویدیو تا آخر دیدین. من توضیح کوچیک بدم کلا که قسمت بعدی و قسمت بعدترش، این 2 قسمت آینده مکس پین، 2 قسمت خیلی از نظر این مورد علاقه من نیست، خیلی به نظر من 2 قسمت رو اعصاب منه به شخصه، برام جذاب بود، اما خب خیلی مهمه چون که ما دسترسی پیدا می‌کنیم به منابع عظیمی از تفنگ‌های فنا و اینکه لطفا حتما ببینید قسمت‌های آینده‌ام و اینکه خیلی دوستتون دارم. لایک و سابسکرایب و کامنت فراموش نشه و همین دیگه. تا قسمت بعدی، خداحافظی.